Message for your mom. Happy birthday, yun lang. Walang rayuma. Ito Elena daw. Message for mother. Ay, good health sana at marami pang dating na pang birthday niya. Malakas sana kanyang tuhod. Message mo sa Ay, reminder na sa Lola. mga inaanak. Happy birthday! I love you. Message mo sa... Message mo. Happy birthday, nanay! Yun lang. Yun lang. Message kay nanay. Dali. Dali. Happy birthday, nanay! Dali na. O, ito sa na... O. Message sa nanay. Birthday, mother! Okay, greet nyo. Tita Prese, dali. Happy birthday, sabay kayo. Wala president. Happy birthday ka mo, dali. Happy birthday. Birthday! Birthday! Happy birthday! Hindi ko picture eh. Video. 65 roses yan ha.